Kasuudma, satun na tinukar yu manenenged sa ipinagtaong otorisasyon nia na Sangguniang Bayan sa paagi ning usad na resolusyon ki Mayor Lacoste para magnegosyar ning utang sa DBP ag Land Bank sa kantidad na 650 milyones de pesos para kuno sa mga development projects nia ding satun na lokal na gobyerno. Ana mga development projects na na-identify ni Mayor Lacoste na among pagkakagastusan nia ding pagkakautang amo po ading minasunod. Primero, lot acquisition, 36,035 square meters, 20 million. Establishment of Central Business District, CBD Market and Intermodal Transportation Terminal, diyan sa San Jose, Baybayon, Buhi, Camarines Sur, 180 million. Project B, lot acquisition, 200 square meters. Diyan po sa barangay, 60 million. B.2, construction of sanitary landfill, diyan sa Barangay Makaangay, Buhi, Camarines Sur, 240 million. Project C, C.1, construction of common usage wharf with fish landing food terminal facility, diyan sa Santa Elena, Buhi, Camarines Sur, 30 million. Project D, D.1, establishment of agrotourism farm, diyan sa Santa Justina, Buhi, Camarines Sur, 20 million. Project E, acquisition of lot, 100,000 square meters, 20 million. F.2, establishment of new municipal public cemetery, Sagrada Familia, Buhi, Camarines Sur, 30 million. Project F, E.1, dapat F.1 na di, no? Ginibong E.1. Acquisition of lot, 39,000 square meters, 20 million. E.2, establishment of new government center, San Jose, Baybayon, Buhi, Camarines Sur, 30 million. Dapat adi, ta Project F, dapat F, nagkabaliktad, ha. Yu Project E na dapat among E.1, E.2, among ginibong F, ha. Yu Project F, E.1, dapat F.5. Ang gulo, ha, sa kasibutan na di, mga kabuinun, excited na mangutang, nagkakasala-sala na, ha? Sige, sige, okay. Anyway, sige, considered as a typographical error. Okay. Kasuudma man, mga kabuinun, natukar ta kin ading nasabi nang mga proponidong proyektos, amo talaga ana prayoridad nia na lokal na gobyerno. Baga, pinag-usipan ta di, yu mga di nakaseng, pwede po ninyong balikan yu satun na live stream kasuudma. Nguan na dapat ipangutang ning kadurukadakung kantidad na 650 milyones de pesos, ha? Basado sa kapaliwanagan, basado sa surat ni Mayor Lacoste. Sa puntong adi, inunga ta ana mga netizen sa Buhi Forum, kasuudma sa paagi ning usad na poll survey kin unu dapat ana priority development projects na nia na lokal na gobyerno. Iniba ta, mga kabuinun, sa mga pipilian, yu mga nasambit nang mga lista ning proposed projects, dangan iniba ta, ha, irinugang ta sa options, ana primero, Lake Buhi Rehabilitation, ag ana Buhi Community Hospital. Mala, mga kabuinun, ta as of 6 a.m. kainang pita, 1,000 netizens sa Buhi Forum ang nagpartisipar sa nasabi nang survey. Na kin sari, amo po adi, mga ugang, ang nagluwas sa nasabi nang survey. Okay. So, nagiluwas, mga kabuinun, na ana priority number 1 nia na mga Buinun, amo po ana Buhi Community Hospital na agko 689 botos o kaya 68%. Priority number 2, Lake Buhi Rehabilitation, 151 botos o kaya man 16%. Priority number 3, Market and Public Terminal, 74 botos o kaya man 7%. priority number 4, sanitary landfill, nagkaagko ning 34 botos o kaya man 3%. Priority number 5, new municipal public cemetery and new government center, agko man 11 boto o kaya 2%. Priority number 6, amo ading agrotourism farm and fish landing food terminal na nakakukusa na ning 1%. So, basahon ta man daw, mga kabuinun, ana nagkakapirang komento adto sa nasabi nang survey gikan diyan sa Buhi Forum, gikan man sa mga netizens. Primero kay RJ Hen JJ, sabi niya, hospital. Kaipuhan diyan kung sakali na nakapirang terminal na baga ana Buhi, halos da man baga nangyayari. Saka about sa market man, nasa tao man dayaday ana problema niyaan, ta kung mga bagla, di man tataong mag-umot ni sa tama kung sakali. Hospital, ag kaipuhan tawan man ning pansin ana mga taga-Luyo, agko po sana bangka on time na nagamit pag emergency, buku po ako talaga taga-Luyo pero naiirak ako sa kamtangan nira kasi in case of emergency, kaipuhan pang agilapon akin sisay bago maitransportar. Bangka, motor, sakanda kaya man pasyente, di na buhay na nakakaabot sa banwaan. Tiway sana, tiway, sana mapansin man. Ayan, ha? Salamat sa komento ni GJ. Si Jay Latsama Siguenza, sabi niya, kahit ganyan lang ata ang Buhi Community Hospital, basta laging may doktor, okay na siguro. Salamat, Jay Latsama Siguenza. I Barbie Yanay, sabi niya, kahit renovation, basta usto, padakheun, i-develop, hired local doctors and registered nurse. Sisay daw na politician mag-touch niyading establishment na adi? Diyos mabalos, nice. Digaon Claveron Evelyn, Hope Community Hospital. Ta imbis ako makaaki na kuta na hinabuan pa sa community hospital. Ay, abaa na, ya wara daa gamit ayon napaaki ako sa jeep. Ayan na, makaturutriste, ha? 2003 sagkod ngunyan, garo dai pa lamang ning pagbabago ang community hospital. Ayan na, Erlin Kalingasyon Docenos. Buhi Community Hospital po, Kagawad Ting. Para pag agko mga nakamati or need na i-admit, di na po daraon sa Iriga, didi na sana sa satun na banwaan. Pwede na, thank you. Ayan na, salamat sa imong komento, Erlin Kalingasyon Docenos. Sheila Ivalyar, sabi niya, Buhi Community Hospital dapat sunod ana Lake Buhi Rehab, ta amo an po ana major source of income sa Buhi. Diyos mabalos. Negi Notsuri, ayan ha, Buhi Lake and Community Hospital. Ta ana Lake Buhi, pagaan polluted, good luck baga na kita Manila Bay or maging Pasig, dami na po. Pati yung mga large canal diyan na po lahat napupunta sa Lake Buhi. Ayan ha, Diyos mabalos, Negi Notsuri. Ayan ha. Si Ami Misalusa Salazar, usad na top contributor niya na Buhi Forum, nagsabi man na community hospital po, sana operational talaga. At least, agko pang first aid ag emergency, pati kaipuhan na ambulansya. Importante po agko mga professional na doktor ag nurse. Problema po kaya sa mga rural area na itutugrok a ospital ag nababakalan gamit pero di man dagos-dagos sa operasyon ta eda man available na doktor, nurse ag iba pang kaipuhan na health staff. Ayan ha, mabalos tabi sa imo, Ami Misalutsa Salazar. Sabi man ni Uncle Levi de Leon, usad na group expert ag top contributor niya na Buhi Forum, basahon ta. Sa enterong bagay sa kinaban, ana buhay ning tawo a pinakaimportante, ta kin eda ana mga tawo ay eda man sirbi ana kinaban. Nagkasakit ana mga tawo kaya kaipuhan bulungon ning doktor sa ospital. Pero indi basta ospital. Kaipuhan ospital na kompleto sa mga gamit ag pasilidad ag lalo na dapat agko mga tunay na doktor. Tay nga da diyan tunay na doktor sa ospital ta kuan, ha? Ana sakit, ana sakit. Iba kaya ana sakit ag sakit, ha? Ana sakit kaya ning tao ay indi pwedeng mabulong sa pangadyi sana o sa mga tapal-tapal. Kin agko sakit ana tao ay indi dara sa kapilya o simbahan, kin saari agko padi, kindi sa ospital mananggayed na. Agko kita mga kapilya sa enterong 38 barangay, ag usad na pamosong simbahan sa Buhi, pero ni usad na ospital ay eda. Isita na ana gobyerno munisipal ay indi kayang magpatugrok ning ospital sa Buhi. Kaya dapat ana mga residente na ana mismong magpatugrok ning ospital. Magporma ning kooperatiba na kin saaring pwedeng magbakal ning shares of stock ana mga member investor para makagibo ning kaipuan na pundo para sa pagpatugrok ning ospital. Magkaagko income ana ospital, kaya agko man mga income o dividends ana mga member investor, ag sa agko man sira mga discount sa bayad kin sira mismo ana maospital o ana sakandang mga beneficiaries. Kaya sana magkaagko na tulos usad na kooperatiba ana banwaan ta para maresolberan ana mga problema na magkaagko na tunay na ospital didi sa Buhi. Cheers! O yun, ha? Salamat, Uncle Levy, ha, sa saimong malauyay na komento, ha? So, sabi man ni Ka Jesse Llantino Ñalega, pinakaimportante ang health, ha? Kapag healthy tayo, maaabot natin ang ating pangarap. Makikinabang ng ospital na ang mga mahihirap na Buinun. Lahat ng project na yan, mababalewala kapag ang health natin ang bumagsak. Priority talaga ang health. Ayan, ha? Diyos mabalos sa Ka Jesse, ha? Sa saimong ipinaabot na komento. Yung evacuation center sa Hinulid Building, one day, unti-unti na yan masisira. Ngunit kung ospital yan, for sure, maraming makikinabang. Ayan, ha, agko talaga punto si Jesse, ha. Speaking niya na evacuation center, mga kabuinun, ha, adtong nakaaging summer, ha, agko mga oro-okasyon, pinagsarawatan, ha, rinagba diyan yung mga pintuan. Agko sa akin nagpaabot, ha, ipinagpadara ning kuwa, ha, ning litrato. Pinagisarawatan na, mga kabuinun, ta an gayud na evacuation center na an, eda uman nagibantay. Ayan, ha. Diyos mabalos sa Mano Jesse Llantino sa saimong paabot. Okay. So, bueno, mga kabuinun, pulsuan ta daw ading nasabi ng survey sa Buhi Forum, makalisa na an nagkakapirang parumrum. Amo po talaga dapat sa ospital pirmi agko doktor. Lalong-lalo na po mga gamit ag bulong. Tay nga po banuhan an community hospital, kin da man sana sirbi. Diyos mabalos sa Cheryl Azures. Bueno, malalinaw sa nasabi ng survey na ana top priority niya na mga Buinun, amo ana community hospital na kin saari puminalo adi ning 68% niya na total number of votes na uminabot sa 1,000. Tay nga, ta amo adi mga ipatngod ana namamati niya mga Buinun. Ag yu iba pang agko masaklap o makaturtristing personal na eksperyensya sa nasabi ng hospital. Areg niyadtong usad na komento na sinayo man iya, mga ngagin niya, kaya adto na sana iya nangagin sa jeep. Diyan na yu usipun na pag agko emerhensya, indi man malalastaran tulos ning serbisyo medikal ana pasyente ta eda doktor. Kin i-refer man sa Iriga o BMC sa Naga, kin minsan eda man ambulansya. Sa puntong adi, dapat gayud na marengeg niya na sa atun na mayor ag ikonsiderar ana inagrangay niya na mga Buinun. Ana Sangguniang Bayan, dapat maggibo man niya na sakandang parte na ipaglaban ag ibusol man sa Konseho Munisipal ana tunay na inagrangay niya mga Buinun. Ta kamo baga ana representante niya na mga buinun diyan sa konseho. Ana pundasyon ning epektibong paggogobernar nakadepende po sa pag-intiende ag pagtugon sa tunay na pangangaipo niya komunidad. Ading nasabi nang resulta niya ding survey nagitao ning importanteng pananaw sa mga prayoridad niya na sa inyong nasasakupan, na nagitampok sa mga development sector na kinakaipuan ning ora mismong atensyon, areg baga niya na hospital, Lake Buhi rehabilitation, ag public market and transport terminal improvement. Alagad, ana mga resultang adi niya ding nasabi nang survey, primerong talangga sana adi sa mas maiwas ag inklusibong proseso. Ana lokal na gobyerno dapat seryosohon ana mga natuklasan alin po didi sa nasabi nang survey ag sa mga komento niya na mga netizens o namamanwaan. Uusaren adi bilang giya sa paggibo ning mga polisiya ag alokasyon ning sentabo gikan man sa local funds o proceeds ning unuman na pagkakautang o proponidong loans. Napakaimportante na magbukas ning pagbulusan ning komunikasyon na kinsaari ana feedback alin sa publiko, indi sana piresibi, kindi aktibong pianap. Ana regular na konsultasyon sa publiko, mga forum, areg niya na Buhi Forum, ag mga digital na plataporma pwedeng maray na magserbi bilang mga importanteng sangkap sa padagos na dialogo na piasigurar ana mga boses niya na ngamin, lalo na adtong mga lubos na nangangaipo o yu pibano tang mga marginalized, narerengeg ag ipisaalang-alang. Apuera pa niya di, ana transparency sa mga proseso ning paggibo ning desisyon, importante pong maray. Dapat ipaisi sa publiko kin pauno pinagiurma, pauno pipanday a sakandang mga input sa pagmukna ning mga polisiya, programa, proyektos, ag mga aktibidades niya na lokal na gobyerno. Sa paagi niya di, ning pagtao ning mga update manenenged sa progreso ag mga challenges na piatubang niya na banwaan, ana gobyerno pwedeng mag-establisar nin tiwala ag magpakita ning tunay na dedikasyon sa kapakanan niya na komunidad.